Hallelujah. Shopping with your parents can be embarrassing. Why do they sell jeans with holes in them? I'm going to speak to the manager. Mom! That hoodie's yeah, you should get the old one. Thanks to the Chase mobile app, your kid can shop independently while you keep an eye on their spending. So you can go from Quickie twinsies to power shopping. That's how you stay on budget. Thanks, Mom. Freedom for kids, control for parents. That's family banking from Chase. Account subject to approval. Chase mobile app is available for select mobile devices. Message and data rates may apply. JPMorgan Chase Bank N.A., member FDIC. Ñe liṃaro ar kōjirrā. Ae, bubli toṇaaj kōn koṃeañ toṇaaj kōṇaan.